Inspired and empowered by the international success of the first Metal Gear Solid, Hideo Kojima and his team went straight to work on a sequel for the PlayStation 2, the next generation hardware that would power the next evolution of the Metal Gear saga, Metal Gear Solid 2, Sons of Liberty. メタルギアソリッド1が、発売されて、全世界ですね、日本と北米と欧州とに発売されて、想像以上にというか思いもしなかったんですけど大ヒットしまして、非常に嬉しかったんですけども、続編を望む声が、どこからも聞こえてきてですね、当然作らないといけないということで、最初は全く1で完結して違うものを作ろうと思ってましたけども、これは逃げられないぞということで、2を企画して作ろうと思いました。In the years following the events of Shadow Moses, Solid Snake has once again gone underground, this time accompanied by Otacon. Together, they have formed Philanthropy, a UN-sanctioned anti-Metal Gear watchdog group. The two resurface in late 2007, acting on a tip that a military tanker passing through New York City is transporting Metal Gear Ray, the next evolution in Metal Gear technology being developed by the U.S. Marines. Unfortunately for Philanthropy and the rest of the international community, Metal Gear Ray is hijacked by Ocelot, while Solid Snake disappears into the Hudson River, along with the sinking ship. 最初に準備してたプロットっていうのがですね、イラン・イラクの核査察の話なんですけども、どうやらそこに核兵器がある、メタルギアがあるらしいということで、査察に行こうとするんですけどどうも見せてくれないので、そこで緊張状態があって、対メタルギア兵器というのを積んだ空母艦隊が、何十時間以内に査察をさせてくれないととんでもないことになるという状況で、その艦隊がリキッド軍に乗っ取られるという、そのような話だったと思います。ただ半年ぐらいしてですね、実際にそういう状況が起こってしまいまして、これはちょっと作れないなということで、プロットを改定して、そのできたのが2なんですけども、2のタンカー編というのはそのちょっと名残になります。It's after the hijacking of this tanker that Solid Snake slips out of sight, and the first chapter of Metal Gear Solid 2, Sons of Liberty, comes to a close. The story resumes in 2009, with Snake infiltrating an offshore plant rumored to house the stolen Metal Gear Ray. But Kojima had a big surprise planned for the many fans of the series. When Snake's diving mask comes off, the true lead player in Sons of Liberty is revealed. His code name, Raiden. 1の時にですね、モニターチェックというのは当然します。で、社外の人をいっぱい呼んでですね、メタルギアを普段買わないような人もいっぱい来てもらって、女性の方もですね、やってもらうんですね。で、そのアンケートによってどうするかっていうのを決めながらゲームを作っていくんですけども、ある女子中学生がプレイしまして、アンケート用紙にですね、いろいろ書いてもらうんですけどね、もうこんな親父ばっかり出てくるゲーム嫌やと、しょうもないと、こんなん嫌やというのを書かれてたんですよ。で、一番最後にこのゲームが発売されて買いますか、絶対買わないっていうのがありまして、チームにはもうね、だいぶ落ち込みました。どうしたらいいなと、しんちゃんとでだいぶ落ち込んで、やっぱあれやな、美形を出さなあかんなっていうことで、ユーザーのためを思ってですね、僕らはライデンというキャラクターを引き出したわけですよ。With the introduction of the new lead character of Metal Gear Solid 2, the player, alongside young Raiden, is ushered into a new world, starring a diverse cast of characters, some old, some new. Solid Snake, calling himself Iroquois Pliskin, and partner Otacon reappear and aid Raiden throughout his first field assignment. Making his first appearance is Solidus Snake, otherwise known as the President, George Sears, who joins Snake and Liquid as the third of the cloned Sons of Big Boss. What ensues is an elaborate narrative that weaves in and out of reality, intertwining Raiden's fate with the experiences of the player.
The game concludes with Raiden fighting a life-or-death battle against Solidus Snake and a host of Metal Gear Rays. Sons of Liberty would go on to sell millions of copies worldwide, fulfilling fans' elevated expectations for a sequel. The game has since become infamous for its enigmatic ending, leaving players with more questions than answers about their favorite characters. Since its release, gamers have sought the secrets behind the mysterious group, the Patriots, Vamp's apparent immortality, Olga's orphaned child, and the truth behind Ocelot's possessed arm. These questions, as well as the fate of Solid Snake, seemed destined to go left unanswered, as director Hideo Kojima was planning to retire from helming Metal Gear-related projects. Rallied by his team and Metal Gear fans from around the world, Kojima has decided to return once more to the director's chair to tell the next and most likely final chapter in the story of Solid Snake with Metal Gear Solid 4. メタルギアソリッド3部作といって、1、2、3ときましたけども、2の後はどうなるんでしょうっていうのが非常に多く皆さんの意見でありまして、で4はですね、2で残った、あらゆる謎、いろんな小さな謎から大きな謎がありますけども、それを全部解決するつもりで作っております。4で全てが終わるような感じですね。MGS サーガーがこれで終わるっていうような、ことを念頭に今作ってます。And when the Metal Gear Saga draws to an end, it will be on the PlayStation 3. Powered by next-generation hardware, Metal Gear Solid 4 will push the limits of video game sound and vision, and challenge gamers with its riveting brand of tactical espionage action. Metal Gear Solid 4 promises not only to be a momentous event in games, but the climax of the Metal Gear Saga as well. でキャラクターの方も、3はやっぱ1960年代だったんで、オタコンとかメリューとかで、出すことはできなかったんですけども、今回、2の後なので、その辺のですね、今までのキャラクターが勢ぞろいと、出せるだけ出すつもりでいますので、この辺はぜひご期待ください。で今のところですけども、今のところシナリオは入ってますね。で、今の現状報告で言いますと、愛国者たちとは何なのかとか、オルガの子供とかですね、バンプは何で死なないのかとか、もしくはリキッドの腕をつけたらオセロットは何でリキッドになるんやとか、そんなアホなっていうようなことが、あるとは思うんですけど、その辺は、納得いくような形で、今のところですねなってますね。最終的にどうなるかちょっとまだ分かりませんけど、ということで4で全て完結できるような体制で進んでいます。From the heroic origin of Big Boss in Snake Eater to the surprise debut of Raiden in Sons of Liberty, the Metal Gear series stretches across 5 original game titles and just as many decades of fictional history. The saga comes to a close with the 6th and final chapter in the story of Solid Snake, Metal Gear Solid 4.